Ready. Bo party ya kare BJP wa tini ban romka. Di promote ho tongmen lagi tahu di promo Di promote hani demand core demand greta terpalen abno nang hamjak liya. apa no ya keren orang Abno tangke hamjak liya abo mana jadeng eta. mana jadinya nukru nyangor BJP phage tamong nai. Saroksa bo dugani tongo. Bo kuno dine phono bo mo thani bo himya kho sengmai baksa. Seng joto himi tongo sini dolo sabo tong tong ya seng lo ka hamke sinu bo ti ma khai ni je porchoi dikha. Mo tha khai ang BJP na hamja guni phaimeni. Ke bo ani nok ni borong no bo ani nok ni bes kangon tongo. Bo bai ang ka hamke sinu bo ani tak ani an tak no bo. Ga abon bin kong lo khana we ang tini bin kong lo jong nama phage mi dia tinya. Bo sawo tui maya. Tui man tha. Biang bo BJP sore man aja ga wasin ka se mo thani engenya samna jaga atui jakha. Sina amura bari wo tui evel no ungui to ma agi phono. Ke bo je greater triplan mana da maya da bo obo bo bahake saiman. Bo triplan mo thase khaya hinga ga bo bahake saiman triplan mo thani ka haini no bo saimanai ba. Seng si khainai seng saiman lo sini bisas dongo. Seng manani. Ke bo thase khaima se gere hinga ka to Bokuno se kaya bo selendari mani karan hinga bini koyekdin age bini besai CPM meeting o thangai bo kisim sa rutuk jagai tu buja khana borok bai tu buja mani pore bo mathani se phai hungai bo BJP o selendari uni chau bokuno se wai baksa bota bokuno aspa joto mo thawo hinya Mane mo thawo tongye no mo thane mungrui borok nei bo mungrui ha Greater Tripoli no mana ne asaya angai bo phai nei bo saka ni khawata mo chu je bo to ma ke salak samani bom khayo no khayo samani ni khawata mo chu je tibra mo thang borok khaime khanyam bagi saman da na ta bukin do abono ang sa jagya asek chini mo thana bo hamya ni ta sadi nung bo kaisa tiprasa bai tiprasa sing hamjaga sitong laina nangnai orok BJP wa nung selendar khaigya hanga ke ne BJP ni wa thangi nung okok sajangnai ya nung khaidi jane hamjakti party khaidi joto no ani bo khaine ang hamjakti nung muni ni jaga bo khai tongri nung o jaga sing para kaisa kum ai kha joto no nung laina nangu sing pok banglaina ni thangya tini bono sing khayo ni saimanoi bo ani takuk ni sini woi hoito bo media biskango basari reja khana bono no kok sungkana bisi focus khai ang bisaimano ke bini ukulo kok phringnai tongo ne ang khanaka bono kok phringai samani bagai bo okok no jawab bisai khana ang khana jak bini kok ni bagai no ase hoi horani bota khaidi kaisani nogo thangai kaisano cylinder phaidi nei om haike bundagi ni rok khaima rok no ka ang khamjagya noro go joto chini ta khungno jeng joto no se o jaga wa tibra mata IPF BJP LN singka kai tamno jeng orotai hinja khailena ni tongba nong boti prasa ang boti prasa joto no hamjaga ni thanglai nei ta joto no to jeng joto no to salja thanja hanai to jeng thanai phungo lok sabha o jeng joto no ko wa bita chong ko war khanale BJP joto no boti phebe kanala hamjaga nge tai or tibra mata BJP ni tera tongba tiprasa jeng ko thalai chitong lai nangnai jeng hamjaga ni sinangnai joto no se para kaisa hanga ke joto no kaisa ni borok o jaga wa abon bagai no kaisa thangka oi te kaisa no kobrok prungoi o bhara prasa min chini mungka ani sinungke ronjit Tong tong nung kha. ang moto gana marabai tagar tole bisini regional committee president Amba